Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah. Kita dapat masih diberi keizinan untuk bersama-sama meneruskan pengajian tadabbur surah Al-Mulk, surah 67, berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan-puan yang memiliki buku ini bolehlah buka halaman 19. Banyak ayat-ayat Al-Quran yang menjelaskan, menceritakan proses penciptaan alam ini, kemudian proses bagaimana Allah mentadbir, mengurus, mengatur, memerintah seluruh alam ini. Segala proses yang terjadi ini, itu adalah disebut sebagai sunatullah. Mana ketetapan-ketetapan Allah berkaitan dengan ciptaannya. Ingat balik bahawa rububiyah Allah itu dia pencipta. Allah Al-Khaliq, Al-Fatir. Kemudian Allah juga Al-Faliq, pembelah. Itu cara Allah sebagai pencipta. Dan Allah memerintah. Jadi dalam hal pemerintahan inilah Allah akan ceritakan di dalam banyak ayat-ayatnya. Supaya kita baca ayat-ayat ini. Dan ayat-ayat Al-Quran ini ayat bertulis. Tetapi penceritaannya ialah tentang satu lagi ayat. Ayat yang tak bertulis, tak tertulis. Itulah yang disebut sebagai alam ciptaan Allah ini. Mari kita membaca surah Al-Baqarah, surah 2 ayat 164. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Sesungguhnya pada ciptaan patala langit dan bumi, pada peralihan malam dan siang, pada kapal-kapal yang berlayar di lautan yang membawa manfaat kepada manusia, dan apa yang diturunkan Allah dari langit berupa air hujan. Maka dia menghidupkan dengannya, dengan air hujan itu, akan bumi setelah ianya mati. Kemudian Allah menyebarkan padanya segala binatang melata. Kemudian pada pergerakan angin dan juga awan yang berada di antara langit dan bumi. Semuanya itu benar-benar merupakan ayat kepada kaum yang memahami ataupun yang memikirkannya. La ayatin liqaumi yaqilun. Benar-benar merupakan ayat kepada orang-orang yang berfikir dengan akal. Jadi ayat ini, ayat rububiyah, menjelaskan tentang sifat-sifat Allah sebagai pencipta, sebagai Al-Khaliq. Dan juga ia menceritakan bagaimana Allah memerintah makhluknya ini.
Di situ Allah cerita bagaimana proses pertama penciptaan petala langit dan bumi. Yang kedua disebutkan tentang fenomena malam dan siang. Itu yang sebagaimana yang telah kita sebut selalu. Itulah proses bagaimana Allah mentadbir, Allah memerintah alam ini. Ya. Kemudian yang ketiga Allah menyebut tentang kapal. Kapal yang berlayar di lautan. Di situ juga Allah suruh kita perhati bagaimana kapal-kapal itu Allah mudahkan dia berlayar di lautan. Kita bayangkanlah kapal-kapal hari ini beratnya Masya Allah. Ribuan tan. Puluh ribu tan beratnya. Kita bayangkan. Tetapi Allah mudahkan lautan itu sehingga kapal seberat itu boleh terapung dan dapat berlayar dari satu destinasi ke satu destinasi lain. Jadi Allah nakkan kita perhati bahawa ia tidak terjadi begitu. Dia terjadi dengan kehendak Allah kerana Allah mudahkan lautan. Jadi sebab itulah kalau kita perhati ya, Allah dengan keizinan Allah, Allah mudahkan. Jadi nak memahami hakikat bagaimana Allah mudahkan lautan itu, kena belajar ilmu fizik. Baru dia kita akan melihat bagaimana ketumpatan, bezanya ketumpatan air laut dengan air sungai. Berbeza. Kemudian Allah bagikan angin. Ya. Hari ini manusia begitu pintar dapat mereka cipta enjin-enjin yang berkuasa tinggi yang boleh menggerakkan kapal-kapal yang sebegitu berat dan besar untuk meredah lautan. Membawa barang dagangan, membawa manusia. Bagi kapal-kapal pelayaran mereka membawa orang. Tetapi kapal-kapal dagang mereka membawa hasil dagangan yang Allah sebut bima yanfa'un nas, membawa barang-barangan yang memberi manfaat kepada kehidupan manusia. Allah jelaskan. Jadi dengan memerhati di situ kita akan melihat keagungan ciptaan Allah, keagungan pentadbiran Allah. Kemudian seterusnya Allah minta kita perhatikan lagi satu fenomena yang sering berlaku. Setiap hari boleh dikatakan berlaku. Ya. Kalau tak di tempat kita, di tempat yang lain. Iaitulah bagaimana hujan turun dari langit. Kemudian Allah menyebut pula dengan adanya air hujan yang turun dari langit itu, Allah menghidupkan bumi yang mati. Itu pun kita kadang-kadang kita take for granted, kata orang. Kita tak fokus, kita tak mau perhati bagaimana Allah menyebut bahawa air hujan itu dengan izin Allah menjadi asbab Allah hidupkan bumi yang mati. Dan ini ada kaitan dengan ayat yang kita ulas sebelum ini. Yang disebut bahawa Allah kata dia menghidupkan sesuatu dari yang mati. Tukhrijul hayya minal mayyit. Dia mengeluarkan yang hidup dari yang mati. Maka dalam ayat ini Allah nak cerita bagaimana Allah kata dia menghidupkan bumi yang mati dengan air hujan. Musim kemarau. Pernahkah kita perhati? Makna perhati sungguh-sungguh, amati. Bukan tegak melihat saja. Kita selalu melihat dengan mata. Melihat ni makna lihat sekali lalu begitu. Ya. Ketika kemarau, tanaman akan mati. Binatang-binatang yang ada di bumi akan mati. Itulah yang terjadi ketika sawah kering, kontang, merkah tanah dia. Air dah tak ada. Rumput mati, hidupan air mati. Tapi pernahkah kita perhatikan ketika datangnya hujan beberapa hari, sawah dah tergenang dengan air. Kemudian akan muncullah kehidupan baru, kita melihat menghijau semula bumi yang mati itu. Bermakna sudah ada kehidupan baru, rumput-rumputan sudah mula tumbuh. Kemudian kita akan melihat di dalam air sawah itu akhirnya bermunculan anak-anak ikan dan kehidupan air. Datang dari mana? Pernah kita fikir? Sebab itu di akhir ayat ini Allah mengatakan
Semua yang aku sebut ini merupakan ayat, tanda-tanda, ayat yang tidak tertulis, yang perlu dibaca dengan mengamati, memerhati, mengkaji. Baru kita akan dapat melihat proses ini dengan benar. Maknanya Allah nak cerita bagaimana dia menghidupkan sesuatu dari yang mati. Dah mati Allah hidupkan. Dan tujuan Allah mencerita ini untuk meyakinkan kita. Dan untuk menjelaskan kepada orang-orang kafir yang tak beriman kepada kehidupan semula setelah kita mati nanti. Maka Allah sering membawa penceritaan tentang air hujan menghidupkan bumi ini dalam banyak ayat-ayat lain. Tujuannya tidak lain untuk menyedarkan kita, mana meningkatkan iman kita yang beriman tentang hari akhirat ini, beriman tentang kehidupan semula ini, supaya kita semakin yakin. Dan ia juga menjadi penjelasan kepada orang-orang kafir, orang-orang yang tak beriman kepada kehidupan akhirat. Jadi sebab itulah dalam isu ini Allah menyebut dengan jelas di akhir ayat itu yang kita kena perhati. Ya, di akhir penghujung frasa akhir daripada ayat 164 Al-Baqarah ini. Allah sebut la ayat, benar-benar merupakan ayat li qaumi yaqilun, bagi kaum yang berfikir. Kalau tak guna akal berfikir, tak nampak benda ni. Itulah ya, kita kena memahami ketika mana Allah memberikan ayat ini, Allah hendakkan kita berfikir. Sebab itulah dia akan balik ke semula kepada ciri orang-orang yang berfikir ini adalah ciri ulul albab. Sebab itu ulul albab ini akhirnya apa kata ulul albab? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina azabannar. Wahai Rabb kami, tidaklah kau jadikan semua ini sia-sia ya Allah. Dan jauhilah kami dari azab seksa neraka. Bayangkan bagaimana ulul albab ini, mereka golongan yang berzikir dan berfikir. Sebab itu mereka dapat melihat. Mereka menyadari, menginsafi bahawa segala sesuatu yang ada di alam ini semua ada manfaatnya. Tetapi kita, dalam kejahilan kita, banyak benda yang kita rasa mengganggu kita. Ada yang di alam ini sebahagiannya mengganggu kita. Itulah yang timbul istilah-istilah. Contoh dipanggil kita selalu menyebut bila kita melihat rumput-rumput, rumpai-rumpai, kita selalu menyebut seolah-olah benda-benda ini mengganggu kita. Padahal seorang ulul albab mengakui bahawa segala sesuatu yang ada di bumi ini semua ada manfaat. Tak ada yang tak ada manfaat. Cuma ketika mana kita masih jahil, kita tidak tahu apa manfaatnya, maka kita tak boleh mengatakan Allah jadikan segala sesuatu itu dengan sia-sia. Contoh, kalau istilah kepada seorang petani biasanya, bila sebut lalang tu seolah dia merupakan tanaman yang mengancam dia, tanaman yang menyusahkan dirinya. Padahal hakikatnya lalang itu banyak manfaatnya bagi orang yang tahu. Daun lalang itu boleh dijadikan atap yang sangat bagus untuk melindungi suhu. Kemudian dari akar lalang itu ada sejenis gula yang bagus dan bermanfaat kepada kesihatan. Itu cerita lalang saja. Tapi kita selalu menganggap makhluk perosak, rumpai perosak. Begitu dengan rumpai-rumpaian rumput-rumputan yang tumbuh di sekeliling kita. Sebahagian kita selalu melihat secara negatif, menganggap bahawa ini rumpai. Dan rumpai ini biasanya disebut, dikategori sebagai makhluk perosak. Masya Allah. Betapa rosaknya tanggapan kita terhadap makhluk Allah.
sepatutnya kita menjadi seperti ulul albab, mensyukuri segala sesuatu yang ada ini, semuanya ada manfaat. Cuma ketika mana kita belum ketemui manfaatnya, kerana kejahilan kita, kerana kekurangan ilmu kita, maka janganlah kita bersangka buruk ya, dengan mengatakan sesuatu itu seolah-olah dia menjadi ancaman kepada kita. Ini persepsi ini kita perlu kikis setelah kita belajar tadabbur Al-Quran. Kita kena bawa sangkaan baik sebagaimana ulul albab. Ma khalaqta hadza batilan. Itulah ungkapan ulul albab. Tak ada sesuatu yang Allah cipta ini sia-sia. Semuanya ada manfaat kepada manusia sendiri. Itulah hakikat yang kita kena akui. Sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah saya akan buatkan nota kuliah kita hari ini. Sekadar itu kuliah kita. InsyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.